Li vo'on, jbi vo'one ja' li jbi ali Cristina Tom Pale. Bu nakalun orita xkaltike ja' li ta Jobele. Pero ti bu li vok' xkaltik ne ja' li jparaje ja' li paraje La Era, municipio de Huixtán. Ani Noé Pérez López. Orita nakalun ta Jobel ta colonia La Hormiga. Ja' te oy jnakutik ta li vok' vu'une ta Chamula. Pero li ch'i talel mas laj jchan tal abtele ta Venustiano Carranza ts'el pujiltik. Ja' te laj jchan abtel ta campo, ta campo más que nada k'el chij, k'el ala', k'el vakax, ja' te li ch'i talel vu'une. Porque jech k'u cha'al jun jbankilal kereme oy laj ta yo'nton. Mi mu la bu kuts carrera ta chanune, yu'un laj chbat ta ts'un chene, ts'un chobtik. Bueno, ese es su idea stuk xkaltik laj yal pues. Yu'un me ja' jech li vo'on li ch'i tal chkal chava'e, yu'un li vo'one mu'yuk buch'u laj xchanubtasun, sino que laj jkilbe svokol li jmami xkaltike. Li jmami la yich' svokol xana' k'u cha'al porque li jpapie yakubel tspas. Laj kil que k'alaluk tspas sufrir li jmamie. Mu'yuk bu xtal jbeuk sat chenek' slajes. Mu'yuk bu xtal jbeuk fruta x'ak'bat slajes. K'usi laj jpase. Li vo'one k'u s'elan li ch'i talele toj tsots jvokol laj ka'i. Por eso vo'one oy oxib li kalabe mu jk'an jech xich' svokol cha' k'u cha'al laj kich' jvokol li vo'one. Pero porque vo'on xkaltike k'al laj kil abol sba li jmamie. K'usi laj jpase, ay jman ta paquete li chicle. Ay jye' li chicle, no importa mi tsebun. Pero la como k'oxun toe, mu'yuk xik'exav ta chonolajel. Jpech batel li kuni caja chicle, chbaj jchon li jchicle. K'u yepal ta jpas kanale chk'ot kak'be li jmamie. Y ni un peso ta xkich' komel li jtak'in vu'une porque chkilbe k'u s'elan tspas sufrir li jmamie. Y ja' jech li ch'i o talel jtatal jva'lej, pues laj jta los 16 años pues li malij. Ja' te kom li abtel jutuk xkaltik ne, pero mu'yuk ox kom ku'un xkaltik un. Porque nop xka'i stsakel li ch'ul tak'ine y nop xka'i jech o chi'abteje. Hasta orita ta xi'abtej y jech ta jkoltaj jba xchuk' li jfamilia li vo'one. O mi oy to li k'usi cha'abtej oy jito? Agrasa, atinta. Oy to, pero ja' no li crema café sok xa. Sok xa? Sk'an chamania. K'usi xba sa'be ta stojol? Chatzom o chava'? Paleta. Apaleta. Meta to stzom stojol auniforme. Ja' paletae. Sventa ta domingo. Jech. Mi chavabun jutebuk ek'un, hijo? Peso. Para mi paleta también. Chapol ajol chika'ne. ¿Sabes qué, hijo? Ali tana chalok' ali k'elom aba. Mi oy k'usi chayalboxuke. Mi ali oy k'usi chayalboxuk k'usi chupule, hijito, pues vo'ote k'ej aba, ak'a aba ta yan parte. Pues mu apak sujel k'usi chayalboxuke. Paso picar un. Te xak'el jayib ora chasut tal tana, hijito. Xaman me la va'al me. Yo me llamo Víctor Luis Pérez Ton, tengo 12 años. Yo nací en San Cristóbal de las Casas, Chiapas. Mujer, jefe, volvimos. Mujer. Mujer, jefe. Volvimos. 5. Yich'ojik to ox en edad de 8 a 9 años. K'alal sk'an slok'ik batel ta chonolajel ta centro xkaltike, ch-abteje. Entonces ali mu jna', hijito, tiene que ta jak'betik apapi k'usi chale, mi xak' permiso, porque peligro xkaltik li te o mi jech chalok'ik batele. Chkut laj kalbe xkaltik vo'on li kole. Entonces ali la yalbik li spapike, la sk'ambik permiso: Papi, ta jk'an ta jkolta jbakutik, ta xi'abtej ka'ikutik ek, xik la yalik xkaltik. Mujer, jefe. Volvimos. Jayib chapas sk'ola? Ali 5 pesos chuk crema, 10 chuk tinta. Chakab jutuk tinta, ban chak. K'al lok' ox cha', vu'une mu xkak' lok'uk porque ja' ta jna' me k'u spas, este, spas accidentar o como ya ves ep chch'ay oletik. Entonces vu'une ja', este, mu jk'an xkaltik porque mu'yuk ep li hijo xkaltike. Mi lok' stojol ave'el? Aval to jutuk nax. Snaka to xchibal parlin. Xuput ch'abal más. Ch'abal gente. Ja' li xlak xa vacación. Ya oy chambat ta slikebal? Oy. Slikebale oy. Pe k'u xchop oxuke, ja' li ech'em bolero xtope. Ep xa chi'iltake mo. Kechal cha. Jayib chole? 10 pesos. 5 xa chichkab. 5 ta crema, 10 xchuk tinta. Kolaval. ¿Cómo te han tratado en el trabajo? Un poquito mal. Agarran mis cosas, me dicen apodos. Un día me agarraron las cosas, me lanzaron el agua, lo tiraron. Me sentí mal. No les dije a mis papás y a mi mamá por qué no le hice caso. Volar, jefe, volvemos. Volar, jefe, volvemos. Volar, volvemos. Voleada. Volvemos a 5 pesos. Volvemos. Chkal li vo'one, ja' chba yutbun li yan gente li vo'on li kol mu'yuk ta xkute, xichi ta xkal. Porque li oxib li kalab xkaltik vo'one, jk'anoj, jk'anoj jech chak k'u cha'al jk'anoj jba li jtuk vo'oneke. Ti yu'unuk ch'iemuk ta rancho, ti ch'iemuk ta pareja xkaltike, bueno, mas sna'van le'e, oy kutsi', sob xlok' batele y sutalele oy xa kutsi', porque ti bu lilik talele, porque mi lilok' ta abtel ta sobe, ta tarde xa jayeb ora, las 4, las 5 la tarde, yu'un chep si'. Aunque mu xak'an, pero tiene que chitsa'el batel li si'e. Mi mu'yuk xitsa'el si'e, mi sob li jsutal nae, chba yich' slupel tal jo' ta 1 hora, hora y media, chba yich' slupel tal ti jo' sventa chkuch'tike. Pero le'ne como mu'yuk xane, ja' xa no'ox kaltik k'u cha'al on chi'abtej ta bon xonobile, ja' ech sbonik uk'un ti cha'boj keremetike. Y k'alaluk chtal li stojol li kabtelkutike, y jech s'en ta xkak'be, ma'uk vo'on ta jlajes li tak'in xkaltike. Chkak'be como sgastoik xkaltik ek'u. Ma mi ta jk'an li'e mi xine, ta jpasbe ahorrar jujuti' li yu'un li tak'inikne va'ne. Hay veces mi mu sts'ake o xkaltikne, vo'on xa ta jts'akbekutik batel ek'un. Ti k'usi ta jk'an oy jdeseo vo'one, stauk li yabtelik jech doctor xbatik, o k'usi jutuk lek abtel, o sea maestro o maestra. Ja' jech ta jk'an ta jk'ajbe sat li xchanonik kaloj li vo'one, pero ja' según li stukik mi la yak'bik yipale, vo'on xa eke mu xa stak' k'usi xkut, porque li vo'on ta melele mu stak' jkoltaik ta starea, ta yabtelik. Lo que quiero hacer en el futuro es arquitectura. Quiero hacer casas, edificios, lo que quiero aprender. Me gusta dibujar, salir, ver casas, cómo la han hecho, iglesias, veo cómo están hechos las paredes, las ventanas. Mi mamá y mi papá no me obligan, es por mi gusto que salgo a trabajar en las mañanas y en la tarde a estudiar, porque yo quiero. Y así cuando era chiquito quería trabajar y estudiar a la vez. Y estoy orgulloso por mi trabajo.